皆さんこんにちは。ワンダリグルフィッシュです。では今回は、This is a Police 2の続き、12月3日ですね、やっていきたいと思います。そういえばそろそろ金を2万ドル渡さなきゃいけない時期が近づいてきてるはずだな。I'd like to see Sheriff Lily Reed. Why do you need Sheriff Reed, Mr. Carter? Captain Britt Carter. That's why the day when you, Captain Carter, step through the threshold of our department will not only be an important day for the whole of Sharpwood, but also a very happy day for me personally. Well, it seems I'm here to make Sheriff Reed very happy, son. Hey, I told you to stay away from my office. It looks like we've got a problem here. And I need something that will help with these headaches. I get migraines, you know. Or is this a migraine or is it just a headache? It's not the same thing, you know. They're different things and they need different medicines. The cure for one is not the cure for the other, you know, and if something isn't curing you, it's killing you. The medicine for headaches won't help with migraines. Dr. Kanayan explained the difference to me, but I Okay, do you need an aspirin? No, it's a different one. Acetaminophen? No, the one with the letter B. Buffalo しか思いつかない。Let's just write that down. We need to talk, now. Excuse me, Mr. Nash, but right now I'm... Hey, can't you see? There's a line. I what's going on here? I just listen to the needs of our townspeople every week. I try to help them get access to food and drugs that aren't easy to come by in Sharpwood. I don't want them going to the smugglers, you know? Get back to the end of the line. Quiet. I work here. Lily. There's a man in... You work here? Well, then, I'll tell you, boy, the floor in the corridor I walked across over there is the dirtiest floor I've ever seen in my life. And if my taxes are going to... I'm not the janitor. I'm a cop. A cop? Perfect. Perfect. So you have to solve my problem with the rats. I don't... Lily, listen. There's a man named Carter waiting for us in my office. Carter? Wait, Captain Brick Carter? Yes, that's him. Would you, Tip. Write down all the medications Mr. Moses needs, then do the same for the others. Get everything down in detail. Oh, forget about your notebook. Take mine. Start a new page for each person. Got it? There's still one thing I just can't understand, my dear. Why did you write me this letter? If you already have this, This... Mr. Nash appeared out of... He appeared unexpectedly. He worked undercover for a while, and he... He was sent for by... This is an operation. It's all part of a big operation. Some kind of big operation. I myself don't know all the details. But I think Mr. Nash himself can tell you everything he... Oh, I have no doubt that Mr. Nash will tell us everything. He'll tell us how he was assigned to this operation. He'll tell us how he was sent his orders on a beautiful piece of paper with a seal and a signature. He'll tell us how he had to pack up everything in his big city apartment, and how carefully he packed his expensive trousers in his expensive suitcase. Oh, how he had to grow a beard to blend in. Yeah. He'll tell us all about his brilliant career. You must have been an excellent student at the academy, Mr. Nash. Well, perhaps you think you already know everything there is to know. But there's something you don't know, Mr. Nash. It's something very important. A city like Sharpwood can't be saved by some upstart careerists and bureaucrats from central administration. A city like Sharpwood can only be saved by its people,
People who were born here, who grew up here. These are our demons, Mr. Nash, and we have to deal with them ourselves. You were sent here by the chiefs in the suits, while I, prodigal son of Sharpwood, was returned here by the Lord himself. Oh, so in your opinion, Sharpwood will be saved by a lame soldier with no police experience holding his Bible at the ready. I will not take offense to your disrespectful remarks, Mr. Nash, because I myself was once just a stupid fool. I did not understand that God saved me in the war. I did not understand that it was he who helped me survive after what happened to me after the war. But now I understand. Now I see. Now I am ready and have no doubt, Mr. Nash, I have come not with a shield, but with a sword. Well, then prove it. Work here for a week and show us what you can do. All right, I already said we're not making this into a stupid game. Mr. Nash, you've done an excellent job, but you have to agree that this Lily, this isn't a game. This is a test, and it's a test that I humbly accept, my dear Lily. I have endured many. Pass them all with dignity, and I will endure this one, too. Oh, of course. You'll love it. Excellent. Just fine. Now we have two more stubborn boys in the department. いや、これが日常業務にどういう影響が出てくるんだ？ベルモント二日酔いか。まともじゃないな。ホーレスも含めてこいつら。キメル。メイトランドに住んでるジャックリンおばさんなんですが、出たー！ネプチューン最後の誘惑2。仕事を休んでもいいですか？いやー、ダメだ。キメルが休むともう立ち行かない。ホーレスに関しては、まあ休みたき休んでもいいけど一応働いてもらおう。ホッシーズ、マグガイア、キンメル、どうだ、人数は揃ってるけど揃ってるけどっていう感じだよね。まずはそろそろ事件の方本腰入れたいんで、3つの事件に1人ずつ派遣するのをやめて、捜査官をまとめて派遣しましょう。クレイトン、頭のいいクレイトンに権限。おお、いいね。こうやって写真できるんだな。はあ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 。こんな感じで人を増やしていった方がいいな。となると酔っ払いどもを投入した方がいいね。いやー、これだけ人数割くのは厳しいな。黒沢は戻ってもらおう。いや、黒沢は働いてくれんのかっていう疑問もあるけどな。とりあえずこれで進めましょうか。複数の担当捜査官を配備していかなきゃいけないんだな。で、あとはここに人員を配置しなきゃいけないっていう話もあるんだな。警官の配置、こっちは警官の配置。よし、これでいこう。これで事件の証拠写真は集まってくるはずだ。ただ数が少ないね。来週から門田警部が署の一部を管理することになり、競争に勝つには将来的に優れた署長になれるであろうことを証明しなくてはならない。待ってくれ、ナッシュは署長を目指すの？署長を目指すのはさすがに無理じゃないか。医療センターですね。ナッシュさん、他に頼れる人がいない。妻は癌を患っているって。ああ、この話ね。どうしようかな。
金の延べ棒って言われてもな、もう金がないんだよね、残念なんだけど。嫌がらせ、ローズマリー医療センター。男が ER にあられ、看護師に猥褻行為を働き始めた。猥褻行為か。クリムジン行ってこい。クリムジン何装備持ってんの今日。ところで警棒とガス、スタングレネードですね。ズボンを下ろした。もうズボンを下ろしてんの。看護師を追いかけている。いやさ、ズボンを下ろしたら追いかけるスピード全然遅いでしょうよ、そもそも。お姉さん、お願いだからここを触ってよ。そうすればきっと治るから頼むよ。人を助けるのが看護師の使命だろう。いやー、もうこれは逮捕しましょう、普通にね。警官の姿に気づいたとか、ズボンのボタンが外れたズボンを引っ張り上げて逃げようとした。ほう、男のベルトを掴んでそのまま引きずり倒しましょう。げ、逃げられたか。クリムジーのパワーをもってしても性欲にまみれた男は逮捕できなかった。不死だらな服を着た売春婦が教会に入り、礼拝者たちを誘惑しようとしている。いいじゃないか。キンメル行ってこい。出たー、キンメル。キンメル行きたがらないからね、本当に。マガイアでしのこう。警官の数が足りない、本当に足りない。どんどん雇っていかないと。そうか、送り込む、事件捜査に送り込む人間にはそもそもテーザーとか持たせる必要なかったよね。児童虐待です。老女が孫娘の受胎能力を呼び覚ますためにスタンガンを使っている。かわいそすぎるでしょうよ。ということで、これはキンメルに黒沢、もうダメコンビで行ってこい。医療センター2つ、ちょっと待ってね、こっちは何。ナシさん、腰抜けどもと役人どものせいで俺の夢が壊されようとしているんだ。俺は長いこと重量挙げを頑張ってきた。だからキャリアの終わりに優秀の美を飾りたい。そのためにリプトンで行われる大会に出てぶっちぎりで優勝するつもり。準備は万端。自分で、考案した特別のトレーニングを毎日こなし、1キロのベビーフード。ベビーフードか、どうなんだろうね。この重量挙げとかだとやっぱり筋肉が重要なんで、ベビーフードが果たしてタンパク質とかいっぱい持ってるのか分かんないけどね。その医者にドクターストップをかけられたと。なるほどね。まあドクターストップか。その医者はもし俺が怪我するようなことがあれば自分が罪に問われると思い込んでいるのさ。だから人を説得するのが得意な警官を一人彼のもとによこしてくれないかと。なるほど、交渉に長けた人間。交渉能力、まあ星図だな。そうなると、で、家庭内騒動のですね。995は無理だ。道路の向かい側から聞こえてくる悲鳴を聞いた隣人たちが懸念の声を上げている。これは無理。もうそんなにね、人いないから。その少女は売春婦ではなく神父の娘。うわ、こんなところに人を送り込んだのか。誘惑してるって何だったの？じゃあ、その誘惑してる発言は。あ、家庭内騒動。マグガイアが遅れるね。マグガイアにクリムジ。この二人でいける。ただもう今ムラディアン35しかいないんでどうにもならないね。あとお金が2万、絶対貯まる気がしないな。ここもちょっとなんとかしないとな。10歳ぐらいの女の子が立った状態で森の聖ボボスの記念碑に縛られている。隣には祖母が立っており、女の子に首にスタンガンでショックを与えてる。クリジー、あとちょっとの辛抱。え、マジか。包丁の箱を体に迎えるにはまず入り口を作らなきゃいけない。そのためには息が止まっていなくちゃなら殺すつもりだ。これはこんなことをさせてはいけない。少女に、スピードで駆け寄りましょう。警官は少女に、駆け寄り縄を解いた。少女はそのパトカーに乗って身を隠し、邪魔された祖母は激怒。なるほど。容疑者を逮捕する。534 complete. 大丈夫でしょう。
チャンネルなら。医療センターですね。医師を説得するのに5分もかかりませんでした。たまに、さらに500っておるか。もっとまとまった金欲しいんだよな。パワーコーチ、キャリーダスト。警官たちより犯人の方が力強い。それなら重量上げが得意な凶暴な男に頼んで、署の小豚どもを鍛えてもらおうという話。1600ドルは無理よ。今1600ドル払うは無理。金がダサすぎますからね。シカモアストリート。汚いガウンを着た男がドアを叩いている。手にはセロハンの、袋？そこから切断された人間の足が飛び出している。袋を捨てて、降伏するように男に言いましょう。 OK だ。さすがマグガイヤーだね。男は警官の言う通りに降伏。俺は食肉処理場で働くあの男はずっと気に入らなかったということで、バラバラにしたんですね。マグガイヤーよ。マグガイヤーにはスピードも持ってもらおう。売春、また売春。ロジャー・リニントンのガソリンスタンド。男の話によると、露出度の高いワンピースを身につけた女が車につき、あんたの悲しみを20ドルでしゃぶり取ってあげると言ってきたという。マジか、20ドルか。可愛かったらありっちゃありだな。340、もうちょっと待ちましょう。木工場ですね。うちの商売は決して難しいもんじゃないが、最近ちょっと体力が追いつかなくて、地下室の樽の中身が傷んできてるから、取り出して新しいものを取り替えなくちゃはいかない。力がなくて困っている。なるほど。力のある警官を2人よこしてくれという話ですね。力のある警官ね。ちょっといずれにしても戻ってこないと話にならないので待ちましょう。まずはガソリンスタンドの方の事件はマグガイヤで、木工場の方には力のある警官でいうとキンメルにクリムジもパワーあるんでね、この2人を送れば問題ないでしょう。出たー、キンメル。黒沢のパワーってどうだっけ。パワーはないな。ムラディアもパワーないんだよね。と言って星図を送るほどの案件じゃないんだよね。これもうちょっと待つ。時間的にはまだあるんでね。547 in progress。ただ戻ってこないか。短い毛皮のコートでハイヒールを身につけた若い女が融和的なポーズで、ガソリンスタンドの入り口に立っている。女に近づいてそのまま逮捕しましょう。何？逃げ出しやがった。パトカーが来るのに気づいた女はハイヒールを脱ぎながら素早く反対方向に移動。片方の靴を落としてしまった彼女はそのまま走って逃げた。車から出て靴を拾い、シンデレラさん戻っておいでと声をかける。女の行く手を阻む。車から飛び降り、女を、いや、これはシンデレラ作戦で行こう。まあ、逃がすよな。やっちまったな。まあ、とりあえず、木工場の方の話に行こう。パワーのある警官でしょ？まあ、そしたら、この二人で行ってもらおう。出たー！クレイトン！クレイトンさん。ダメよ、クレイトンさん。ムラディアン、ペンギン、ダメだな。キンメルも行かない。ホッシズ？くそ、ホッシズ送りたくなかったな。誘拐事件の方に行きましょう。手袋と保護マックスをつけた男がスタンガンでホームレスを一武器気絶させ、バンに引きずり込んでいる。1120。まあ、これは狙撃隊員入れて、キンメル、黒沢、クレイトン、ムラディアン、ムラディ。まだ足りないか。ペンギン入れてもしょうがないしな。ベルモント、まあそうなるよね。黒沢さん、黒沢さん引っ込んでもらって。ホーレス死ぬなよ。
黒い箱の謎、ホーレスは新しい手がかりを見つけることができなかった。まあそうだろう。一方バレンティンは捜査バージョン1の新しい証拠写真を見つけられなかったんかい。いやー全然見つけてこないなこいつら。でピンクのチューインガムの方は、うわホーレスが死にやがったよ。そんな気はしたよホーレス。いや負傷だね。証拠写真を見つけたと言ってるねペンギンが。やるなペンギン。とはいえ写真全然足りないね。全然写真足りないよな。ホーレスはさ酒を飲むのをやめなさいよまず。今回2人犯人取り逃してるからね、ちょっともうこれ以上の取り逃しはできないし、次また警官雇うために使いたいからな。$400。さて、保護マスクをつけた男が大柄なホームレス女の髪を引っ張ってバンに連れ込もうとしている。おお。本当にその女を連れ込むつもりなのか。バンが臭くなるぞというか男の行く手を阻む。バンの中に入りホームレスを解放する。まあホームレス解放しましょうよ普通に。まずは何銃を出してきやがった。男を撃つと言ってもないからな。警官はバンを開け中にいたホームレス人々を解放。バンから降りた人々はそこからチリジリに走ってんけど、保護マスクをつけた男はホームレスの中から手を出し拳銃を取り出したと。バンのドアは閉めその後ろに隠れる。まあこれが普通でしょう。キンベル、犯人は警官の隠れているバンのドアを目がけて発砲。マジかやるな。犯人にスタングレネードを投げる。男が玉切れになるまで待つ。バンのドアの後ろから身を取り出して撃つや危険すぎる。犯人にスタングレネードを投げよう。OK だ。重罪だぞこいつ本当に。ビデオデッキ、携帯用テレビ、さらに携帯用発電機も見つけましたということでね。キンメルさすがだよ。ここは頭も使ってもらおうキンメルには。今後ねプレイと何もしてないけどパワーを極めてもらう。タイタン、これで今日の任務は一応終わりかな。OK だ。警官最低でも一人は雇いたいな。雇えるか警官。15しかもらえなかったか。しかも犯人逃がして9。結果カーターに3奪われたと。ナッシュの勝ち。 OK だ。ナッシュのターン、え何すんのよ。ナッシュが雇うパターンってこと。いやー無理だよ無理無理、足りないもん全然。持ち越しになっちゃうんで、スタンガン、スタンガン、カートリッジ、カーターのターン。いや、カーターなんて何もできないでしょ。OK だ。明日のシフト。いや警官の数が足りないわ本当に足りない。はい、というわけで12月3日をクリアしましたね。
次回はじゃあ12月の4日プレイをしていきたいと思いますので、引き続き皆さんの応援よろしくお願いいたします。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。